Je ne songeais pas à Rose. Rose, au bois, vint avec moi. Nous parlions de quelque chose, mais je ne sais plus de quoi. J'étais froid comme les marbres, je marchais à pas distrait. Je parlais des fleurs, des arbres. Son œil semblait dire après. La rosée offrait ses perles, le taillis ses parasols. J'allais, j'écoutais les mères, les roses, les rossignols. Moi, 16 ans, et l'air morose. Elle, 20, ses yeux brillaient. Les rossignols chantaient rose et les merles me sifflaient. Rose, droite sur ses hanches, tendit son beau bras tremblant pour prendre le mur aux branches. Je ne vis pas son bras blanc. Une eau courait, fraîche et creuse, sur les mousses de velours, et la nature amoureuse dormait dans le grand bois sourd. Rose défit sa chaussure et mit d'un œil, d'un air ingénu, son petit pied dans l'eau pure. Je ne vis pas son pied nu. Je ne savais que lui dire. Je la suivais dans le bois, la voyant parfois sourire et soupirer quelquefois. Je ne vis qu'elle était belle qu'en sortant des grands bois sourds. Soit, n'y pensons plus, dit-elle. Depuis, j'y pense toujours.